Diraja diwa temaah lianyan ke apui rijang laju pujian draw apui kamira lage ngearang katutung yonyan laju nyan busau di sanan diwa aratkan wayang hana le jalan ni bapul draw muwari wayat ke raja sambang jitu puyonyan kamenan bago pulia saketi di raja sambang ujian leri jang kenan ka sampo apui pikalen tema leri jang kata ka senang yonyan di besau di raja diwa bengekan wayang jipu jen rijang lain ban bago rupa mi sekleung laju terbang kede umanyang laju kajipa di sanan diwa budale rijang bansi wahyonya rupa jen duda jisi telekleung kede lam awan side dimayang mekilo-kilo dikliung pikaran melayang-layang di raja sambang jitu puadudo pulia saketi saboh mia agam kliung nyan jikuran laju jisudo di raja diwa nyawang kahilang sengam dengan perang di dalam nanggro kake mahaputra gejak jok pulang dengan pahlawan hanli mengsidro sengualam gampung sengap dalam belang nanggro keaman rumah habis bawa rakyat dumati bangke metimpan yang agam-agam tinggai sidro-dro sengap meratuh tuduh sugendrang piyo perhasan kabengah uro taman riwayat raja nemu perang jinolun karang hababak gewa alhamdulillah lepas bak marah Tuhan karunia sampo ban hajat hingga lebedah di raja jumpa ngan musif tapa cut putra ubat alianyan marin le musif tapa wahai ananda pogungong riwan digata tawa unang gro jumpa dengan raja kra putra lomehat dilun nang gro dra sidrolon gisa izin ananda jino belegan bedale raja jak sema poma cut putra ratna pilaju perap gemu manjaro putra ngan poma dimusif tapal nyan kalenyam gada melayang hilang di mata hana mehoka ngan siklip-siklap lepas gewa nak musif tapa di raja jumpa mari lelegan baraja sambang nekun le sigra budak jagisa tanyo hai sahabat menankan nekun le raja jumpa budak rakan krayonyan lelegan laju kaji bloh dalam kuala ngan raja jumpa cut putra ubat ge ati haruang laju bandua lam laut raya jimerang legan napa du melawit masa yang lama unang gro jumpa sampole mehan nekalan nanggro kajian kerimba nekalan kuta hanale mepan laju nepetawa umyang kuala tengah le sigra laju udarat nejak le laju rabbina kuta urang pihana nekalan sengap hingga nepiyo nasi kutika dengan raja kera kana dua sapat
Raja sambang kun bak raja jumpa. Ulun jak gisa kedai bak tempat. Ne izin kelun wahai mekuta. Urawa kajula balik trip lambat. Temasa oleh nyan raja jumpa. Megrian lagoina kepua mekarat. Hana mengtruh lom udalam kuta. Hana merasa menan hai sahabat. Menongan medeh metulak haba. Diraja jumpa ne izin mehan. Diraja sambang kala pagi sah. Diraja jumpa pina berangkat. Kedemblang sepeng laju negisa. Meredum ratna serta mehat. Netamang laju dalam istana. Siti gelima laju le perap. Netren le laju ngan raja bujang. Pemuda sedang kenan le perap. Jamu majaro dengan cut abang. Cut putra sajan pihana silap. Sangka metemeng bulan ngan bintang. Han puan tak peterang sakit ngan mangat. Petamang laju kedai udalam. Gepe dua yonyan laju bak tempat. Katro unang gro bak tempat aman. Tinggal di sinan putra ngan delat. Dalam meligo putra ngan cut bang. Tetap lam senang lam tiap-tiap saat. Nibak si uro putra pegaban. Ojudo badan lontat mehajat. Unang gro indra si antari wang. Hantom lon pandang padum trip lambat. Jaksa ayah pemalam sajan. Rindungan dendam dilun hai delat. Hana puasalah tua bulan terang. Bangga padan dilun pipakat. Gelake izin bak raja bujang. Serta sajan bak cuda mehan. Menyekat aja ada jenulang. Bek hantari wang kena utempat. Kalia izin cudangan cut bang. Netren leri jang popira lipat. Gecok ngan guda kage bo kekang. Kage terbang nami sekilat. Dengan cun putra samlako intan. Laju berjalan hati pimangan. Bak musif tapa sampole yonyan. Pion di sinan dileanyan siat. Sare tro ulen nyan muda sedang. Ponek di dalam tepiat lelegan. Perap samlako cut putra sajan. Ngan ponek yonyan jaro nemuman. Tak ejak pion leso bulan terang. Intan jenulang metua tan-tan. Kusaram ane halita datang. Sabab kasenang kalih melarat. Menan ke ponek haba mewayang. Ge leri jang popira lipat. Gedom di sinan yohnyan si malam. Singa siang laju berangkat. Akalia izin bak ponek badan. Ge congkandran yohnyan lelegat. Jiplung le laju miyuk ngan manyang. Mesu merang-rang cahaya ban kilat. Babine kuda hingga tro kenan. Nete poyonyan li ayah mehan. Katro jigisa pemuda sedang. Sabab sukandran gede ngejroh tan. Neberi perintah yohnyan leri jang. Yude bian ublang segala rakyat. Ne yule mentro ngan ule balang. Ngan payung kemang dinda yang jimat. Hingga kasampo cut putra kenan.
dengan sultan yang raja delan sembah ngan sujud lagi aturan geba udalam temalelegan dilian meliga cut putra intan gepren di sinan li ayam mehan perap samlako cut putra intan gesemarijang nyan ayah mehan rat dengan ratna mumomo kiam ane badan metuah tat menteng rasiki neberi le Tuhan katro tariwang kena lemehan kusarap hanle metu mengpandang gata jitawan le Cina kaplan pe urumo laju le rijang pedua batilam dengan hormat beun khanduri geberi makanan beun minuman ke bantadelan oleh pajobu beun lepuan urapi malam laju lemehan jae cut putra ngelako sajan hana pupanyang lun kena riwayat jiku amano uro kasiyang pengejep alam katrang jem tempat rata jem dusun kaji tren insan inangan agam kenan mesapan mentro bintara ngan ule balang ngan panglima perang jiuh dengan ram hingga menghimpun Bandung dalam Raja Sultan nepedua pakan bahta peseon pobungong pekan puji malang bak putra ubat sabam kaji pale Cina suang bele meriwang menan akibat lom ta peseon pobanta sedang sebab trip lamprang di lea mekaran peretik ia on pegat jamuan mangat meriwang Bandung semangat hasingan pakat Bandung karembang berdalirakan segala rakyat jidrom ngan kebe laju dalam belang jihua udalam laju ji ikat kacukup kemah dung si kalian hana pupanyang ulun jak surat alim ulama Bandung ka datang beut ngan hidang mendoa legan ahlia sedekah tengku neriwang katamat kalam dilesi kejap anak kuat putih jien dalam belang ada kamu sang laju kaji kam poraja jumpa muda bangsawan tinggal batuan padum trip lambat ni baksi ura pemuda sedang gampung halaman laju teringan nekun baju do laju leri jang tanya tariwang kedemba tempat seon cut putra pobungong karang pajan hai cut bang tanya berangkat menyeka izin bakdu jenulang jet berangkajan hai bungong riwat tema berdale cut putra intan ba ayah yonyan laju ji peram serta poma di sinan sajan cut putra sedang pegale lekat jila ke izin hajat jari wang pobanta sedang nekena susah tan hana puasalah hai intan karang hana lun sagang hai bungong riwat pajan hai ane gata tariwang baulun tuan tapegah mehan menyeka izin ba ayah badan lun kun bacut bang dilea berdepan
Temaji trenle kande bulan terang, baju do badan laju ji perap, laju ji pegah bagale rijang. Izin hai cut bang ba ayah mehat, menyeka menan hai intan karang. Singa hai intan tanyo berangkat, kalia haba hingga ke malam. Gejak tiduran popirak lipat, singa ura pugo cut abang. Meke marijang segala alat, gesuk ngan baje gengui pakaian. Getren leo nyan ba ayah mehat, gesema ayah ngan poma sajan. Dilon-lon riwang dilesi kejap, hana puasalah hai bungong pekan. Izin lun tuan hai bintang takat, menyekat tawa wahai bulan terang. Kena mejanjan tasawa mehan, ulun katuha gata lun sayang. Nanyum bek lekang lepih mengsiat, akan tetapi hanjian ulun tam. Gata hai intan tawa u tempat, ane piji mo ia mata sajan. Dibanta sedang pisede tat-tat, diraja muda rasa kapansan. Meta masayang ke ane uban, diraja jempa seot lerijang. Jika moriwang kena lemehat, menyana umur negeri le Tuhan. Bena halangan aso bermangat, jika mau mehat kena meriwang. Tema aliannya laju berangkat, ne congguda laju ne pasang. Pemuda sedang dengan cut ubat, kuda pi baga laju melayang. Kaji terbang umpama kilat, bak musif tapa hingga tro datang. Getren di sinan dilesi kejap, gedom si malam ni bak tempatnya. Bengah berjalan laju berangkat, kuda terbang sangat tajam. Musuh merang-rang tajam ban kilat, kede blang sepeng katro leyohnyan. Kuda terbang sujud lelegat, atro blang sepeng tamang udalam. Bak raja bujang laju geperap, gesemah juda serta cut bang. Beun hidangan gemakan legat, tetap lam kuta pemuda sedang. Nganjudu badan megasi tat-tat, hantom si uro pina lelekang. Nak kemisyaban darah ngan jasad, kutalhap mana pipegat rijang. Tempat diaman pobungong riwan, tetap keraja di dalam aman. Neman hukuman pi ade tat-tat, nanggro-pi makmur rakyat pi senang. Inangan agam pubun ibadat, alhamdulillah kataman kalam. Ngentulung Tuhan kudrah iradat, ulun tet naleng rangkileh tutung. Rap habe gampung apui jikaran, ono hikayat habaka puntung. Ono kelangsung dalam riwayat, dengan Fatihah kisah ulun tuk. Jaro alun rahum laju bak muka, tamat riwayat lun lat patulut. Dawan ulun tuk kebah bak meja, atia syedara jaro lun beut. Lun angkat salun sesuai baca, harap pemeah pat-pat yang karut. Bekna necarun upat ngan celah, karangan jamun urang yang patut.
dilonซึ่งบาจูดลนกูบาฮาบาอุเรื่องการังโพนหันนากือสือบทสะเลปกรีเจือนหันกือโบนามาpujangga Aceh lebih tan patut jamun uli ke dahulu kala letan karangan yang kagak sebut wahai intan cut hikayat dumna dilonde bulian hiran ngan takjub hana gesebut membacut nama pakan kemenan sampo luput dilon intan cut han lon duga akan arwah lon angkan salon bengangan support lon lake doa bulu aku pu dikeangan liket nebri betutup pintu neraka astaghfirullah limpah ujian red salah ngan karun ampun Rabbana ohno kesagai haba penutup kalam loncabun ohno memada alhamdulillah tamat.